kana nĩsyĩthĩwa na ũthũkũmi wasyo. Nenda twamba ũsisya generally, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa allocation sya ila inengetwe nthĩnĩ wa department syĩ kĩvathũkany'o? Nũtonya kwĩthĩwa twĩ na the exact figures, lakini nenda twambe kwamba ũsisya yo ĩndĩ ila allocation syĩkĩtwe nĩw'o syũ deserve kwĩthĩa syĩkĩtwe. Nũndũ noonie nthĩnĩ wa allocation ya kĩsomo, watw'ĩkana mbesa ila mana expect atĩ syo mana allocatiwe, na masya nĩmakwĩthĩa mũno mũno mũvea wa TSC, wasya mbesa ila tũna expect ya kũandĩka alimũ 50,000, lakini yu nĩbidi tũandĩke 30,000 kana 20,000 nĩ kana wĩthĩe mbesa ila twalokĩtwe nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa budget ĩsu nĩsyekĩthw'a. Counties inengetwe allocation ya, ve ĩla yĩtawa allocated, allocation ya 420 billion, nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa equitable share, na ĩndĩ ve na, of course, ĩla 75,000 na ndono thanthatũ kenda ya additional conditions ya conditional allocations. Nenda nĩ kana wambo tũ take through mũno mũno kĩmanza kĩla kĩnengetwe nthĩnĩ wa counties sitũ. Wona kĩilye ata? Ndienda, ndineenea syĩndũ ila ingĩ sya budget. Eka nĩ tũti ũneeni witũ wĩthwe katika counties sitũ. Nũndũ nĩtha nĩ very unfair nũndũ no ĩndĩ ĩ finance bill nĩ katĩ kũmĩsoma. Yes, yes. So at this point, maybe ĩtina wa mũthenya ũmwe nĩtha nĩ kana elĩ nĩtha nĩ ready kũsũngĩa maswali onthe ĩũlũ wa budget ĩsu. 'Cause ndwaĩlĩte ũneenea kĩndũ ũtasomete vyũ ũkamina. Lakini ngoo yaku nĩnĩsĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya county. Ĩĩ, lakini yu ngoo, kĩtumi kĩla ngwenda ũneenea particularly, yes, yes, nge silikalĩ sya counties. Nĩ kana myaka ĩla yonthe twakwatie ũhuru wa nthĩ ĩno, kĩndũ kĩla kyaaĩkĩka nthĩ ĩno, katiba kaa kaitũ ka 2010, kĩmwe ve kĩndũ kĩmwe kaaĩka kakatethya mwene nthĩ. Nĩ maũndũ, nĩ kũete devolution, kũete silikalĩ sya mũtiũko. Walilya myaka ya navu ĩtina, nũkwĩthĩa kana nthĩ ĩno ĩnatongoew'a before katiba ka 2010. Ũnesaa ĩthĩa maendeeo kĩsio kya ilembetenĩ sya nthĩ ya Kenya, manatwaĩaw'a kwĩanana na mũsumbĩ ũndũ ũkwenda. Wasya we na kanuni baba na mama, kwenyu kũyũka tũmaendeeo. Ũyĩsa ĩthĩa mũsumbĩ nĩ ta ngai mũnini, nĩwe waanasya, na silikalĩ nene nĩyo yaanasya kĩla kyonthe kĩkwĩkĩka. Na yu nũndũ wa kĩu, area imwe syatiĩwe ĩtina kĩmaendeeo, especially ila itaaĩthĩwa na ĩvuso yaĩthwa na andũ mathengeeye ũtongoi wa ĩvindanĩ yĩu. Oyu, silikalĩ sya mũtiũko syooka, ene nthĩ manengiwe mwanya wa mbee wa vaa nthĩ kwĩsumbĩka, kwĩ govern. Yes. Kwĩsa ĩthĩa, ona ũkethĩa silikalĩ nĩ ya ngitĩ. Vai ndĩi allocation ya Masaku County ĩkooka. Ona mwakũna kula ata, ĩthĩe nĩmwakũna ata, mũikewa inyuĩ nũndũ mũinakũnĩa, for example, UDA, mbesa syenyu iyũka. Kwoou nonsense ino sya kwĩawa atĩ, "Oh, inyuĩ mwĩ nza silikalĩ, vai maendeeo makoka." Silikalĩ sya mũtiũko syookie kũaa syĩndũ imwe ta isu. Kelĩ, syooka kũkatĩanĩsya maendeeo kũu mashinani. Nũndũ na syatenenga mwene nthĩ ĩvuso ya kwĩthwa alikĩlĩĩle au ayusishwa katika mĩvango ya maendeeo. Nũndũ nĩmo madecide nĩ local kwĩlingana na mĩao. Decision sya kĩla kĩĩkwa kũkũ nthĩ nĩnyw'ĩ mũũka mũvange. Ithyĩ mbesa sitũ syooka, kwĩ kĩndũ kĩtawa public participation, county government iseũvya budget syoo kĩla mwaka. Yes. Mũyasya ithyĩ tũyenda kĩw'ũ, ithyĩ twenda mwako, twenda malelũ. Mũikũna yĩ malelũ. Mũi allocate mbesa mbingĩ kĩ malelũnĩ. Yes. Mũyũka mũyasya yĩngĩ tũyenda malelũ, mwaka ũsu ũngĩ twenda kĩw'ũ mũno. Mũikũna yĩ damu, yĩ kata. Kwoou ĩsethĩa silikalĩ syĩ na kyaũ mĩpangĩlĩo ĩkũinvolve mwene nthĩ mũno. Aya, economy ya vaa nthĩ, locally vaa vau. Na this is what ta natw'ĩka senator kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte ũtetea. Nĩ kana viasala sya county iyaĩlĩte ũkũnawa na andũ ma kuma nza. Na ndinasya atĩ kwĩthwa ubaguzi atĩ wĩse ĩthĩa we ndwĩ Mũkenya kana ata. Aiye, lakini local economy yaĩlĩte ũgrow. Kembo mbesa sya Masaku syoka mbilioni 8. Tenda ila syĩ vaa vau inewe ene ma nthĩ ma Masaku. Ndũkathi ũnenga andũ ma kũndũ kũngĩ, nakw'o ku kwoo kwĩ ona kyaũ, kwĩ ona county governments, maimathũkũme ku kwoo. Kenda wĩse ĩthĩa nao mbesa sya naĩkw'a Wĩ kũu wanyaĩĩkya mbesa vaa locally. Na wanyaĩĩkya vaa locally wĩsaĩthya mbesa inaĩkĩtwe ũndũ ũmwe Kenya, nũndũ kĩla andũ kwoo, kĩla silikalĩ sya mũtiũko syũnyaĩĩkya within the local economies, ũkesa ĩthĩa andũ amwe meũnewa viasala nĩmeũkũnaa maĩvĩtwe. Ti kũnewa viasala no yema kũĩvwa maĩvĩtwe. Wĩsa ĩthĩa mbesa isyathiũka katika the local economy. Yes. Kĩla kĩngĩ, political participation, ũkesa ĩthĩa andũ mekwĩw'a ĩ, ona itũ ona kwĩ mbwa, twĩkũna kula na twaema ũkwata silikalĩ ĩsu nene ũndũ twĩkwendaa ta andũ ma kũkũ ĩla tũendeeasya. Ũkesa ĩthĩa ona itũ tũkwĩw'a twĩona silikalĩ yitũ locally. The political inclusion. Yes. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩ vata mũno vyũ. Lakini kĩla kĩnene kyaetie county, na ĩndĩ kũ create even ona ũandĩkana. Nĩkyo wona 70% kĩmĩao ndĩwetetwe direct. Lakini 70% ya athũkũmi ma county yoyote maĩlĩte ĩtha me locals. Nĩkyo wonaa 30% mainenganwa matw'ĩka maumĩte kunza. Kenda mwambe grow the local economy, wĩse ĩthĩa ona andũ ma vuvu kĩsionĩ kyu mbwembwe nĩ Masaku County. Mena mawĩa na mĩsyĩ mingĩ nĩkwanyaĩĩkw'a, mbesa isyanyaĩĩka nũndũ o ũndũ andũ aa makwata mĩsaala nomo mekaĩvaa, nĩmo metha maithiũũkya vaa ekonominĩ, maĩve mavisi, maĩve malĩu, meke ata, wĩse ĩthĩa the local economy yaendeea. Kyu nĩkyo kĩndũ kĩla kyeekĩkie nesa. And at any given time, katiba kaĩtye kana 15% ya ũai wa serikali w'onthe, yonthe ya national budget yonthe ya serikali, yaĩlĩte ũthi to the county governments. Lakini vakoka mũsumbĩ mũseo, yĩtwe minimum, lakini ndĩ ceiling. Ũmũnthĩ ũũ tũkenda serikali yonthe nzeo, na nĩkyo kĩtumi ona ĩvinda nĩngũlilikana tũineenanĩsya mũno kĩndũ kĩĩ, na nyie at least nĩ o vaati kwĩtha kana o decision imekiwa kũmwe no nĩthĩa, no naaĩthwa nĩilyo isyĩkalonĩ ta isu. Twaasasya ĩta, for example, Kalonzo e running mate wa Raila, twa insistia nũndũ Raila nĩ ũmwe katika ala mokitĩie serikali sya mĩtiũko syũke mũno. Na Ngai amũthũmũsye vandũ vaseo. Nĩtwaasasya kana ona vai kĩndũ kĩsiĩĩe tũinengana nusu ya budget ya serikali kwa ma counties. Wĩse ĩthĩa national government yatiwa na 50%. Nũndũ ve kaũ, mbesa sya naĩ kũu, ũkesa ĩthĩa ona you don't even care, ngewa ĩno ya ũkũnaa kula kĩũkabila. Twenda serikali yetu kitu kenda ĩtwĩkae favor sya nũndũ mũna tenda tũsinde ũsumbĩ, kenda tĩtwĩkae favor, na ũkesa ĩthĩa ona ndĩvo. Mbesa ikathaĩĩka kũu makauntinĩ, you will not even care who is the president of Kenya. Mwĩtha mwambĩĩa kũ strengthen county syenyu na maendeeo mayĩendeea kuku nthĩ ĩno, wĩsa ĩthĩa vai vandũ vatie ĩtina kĩ maendeeo. Kwoou allocation ya 420 billion ũkangũlya mbesa nini compared to the total budget ĩla ĩkwĩtha yĩvo. Anybody ũendeaa nthĩ ĩno ũseo nĩwaĩlĩte ongela mbesa silikalĩnĩ sya mĩtiũko kenda syũke na maendeeo. Of course, ii silikalĩ syĩ ona challenges syasyo isu sya mĩtiũko. Nũũka ũkethĩa ve magavana matesĩ meĩka ata. Ethĩa mũndũ nũũ nĩwasakuiwe, lakini we ona ndethĩawa esĩ kyaũ ũendesye. Aya, namba ilĩ, corruption nĩyaingĩvie o mũno i counties. Ta especially where mũkasakũa andũ onamo mate alũsani mũno. Ĩ corruption nĩyaingĩvie na ve kĩtumi kĩnene mũno kya mĩao ĩ strengthen corruption, ĩmine corruption both in national na county governments. Kĩla kĩngĩ nĩ onasyo isile ve the relationship nzeo between serikali nene na serikali ii sya counties, wĩse ĩthĩa vai overlap ya functions. For example, water nĩ devolved function. Lakini ũka ũkethĩa nilikanĩte national government nĩ controlĩte functions mbingĩ nĩ nene mũno. Kana ũyĩsa ĩthĩa function ya kĩw'ũ nĩtw'ĩka nĩ devolved, lakini i mbesa ti ta devolved. Nĩ mwasya mwadevolvie ĩ kĩw'ũ, lakini i mbesa percentage nene ta mwatiwe na syatiwe kwa national government. Ũkembwa a function nĩ devolved function. Mbesa syonthe wekeiwa ĩ kĩw'ũ devolved. No yĩw'e national government ĩkwetwe kuna maũndũ aa manene ma kĩw'ũ. Hapana. Yeah. Ũyũko yĩw'e atĩ Ũkambanĩ kĩw'ũ nĩ devolved function. Ti sawa sawa. Yu national government yaĩlĩte ĩtha yi wind up. functions syayo, katika involvement yayo katika functions ila devolved. Wĩsa ĩthĩa fully mbesa isu nĩsyatũmwa mashinani, syoka fund projects mashinani. Wĩsa ĩthĩa ndũkatinda ũyĩthĩa aĩ gavana, inyuĩ kaunti ĩmwenza kĩw'ũ vaa Mũmbũnĩ. Na mũyĩkalanga vuvu, yĩw'a atĩ nake, aĩ nake national government atĩ nayo nĩyenza kĩw'ũ vu mũtitũnĩ kĩngĩ. Vate coordination, whatever. Yes. Mbesa isu kwananga wastage, kũmina wastage isu, syĩthwe within vala, kembo function nĩ ya national government. National government ĩkũne wĩa ũsu. Kembo function nĩ ya county government, county government ĩkũne wĩa ũsu. Okay. Pena amwe katĩ wa maũndũ ala ũweta, ũkwetethya nthĩnĩ wa mavuku kana nthĩnĩ wa kĩmĩao nĩ devolved, ta maũndũ ma, ta ũsu aweta ma kĩw'ũ, ma health. Wĩthĩa health kwa ngelekany'o, ĩndĩ ũweta, wĩthĩa silikalĩ ya county yaloketĩtwe billion ta 420, lakini wĩthĩa ministry ya health national level nĩnengetwe mbesa. Wĩthĩa yu mũndũ akwete ũkũlya ĩ, yu ũĩ ũla mwingĩ wĩ nthĩnĩ wa i counties wa kĩ maũndũ ma health, maũndũ ma kĩw'ũ ĩndĩ ũweta. Ndĩsĩ kana ve vandũ vaĩ na mathĩna kana ve na vandũ veta venda legislation ya senators kwĩkĩthya kana mbesa mbingĩ nĩsyatwawa nthĩnĩ wa departments. Ũkethĩa at least wĩthĩa ethĩa nĩ department ya maũndũ ma health kana maũndũ ma kĩw'ũ, wĩthĩa vona kĩmanza kĩla. Kĩzito, weeka nesa walika yu vau va health. Na ĩna ĩvuso ya kwĩtha chief officer wa mbee wa kaunti ya Masakũ wa public service. Na nĩlilikana kaũ ũmwe twaĩ naw'o mũnene nĩ waĩ ũũ. National government yaĩ na haraka mũnene pyũ ya kũdevolve wage bill. Athũkũmi na kyaũ ma sivitalĩ onthe maĩtwe county government, maĩvewa county na kyaũ. Lakini ii mbesa sya ũrun programs sya ii sivitalĩ, mekwama nasyo. Maikwama nasyo. Yu isindwa ii. Ũkethĩa makĩta kuithia, makwete nĩ ta kĩndũ kĩvya ta ũlũsani kũaa ii county governments. So, kĩu wĩta kĩndũ kĩseo mũno. Senators kĩla maĩlĩte kwĩka na mĩtũkĩ pyũ, na unfortunately, aya, yu ũka ũkethĩa nini imwe syĩvĩtũkĩthw'a nĩ National Assembly ona ti Senate. Na nĩkyo kĩtumi kyeva kĩnene nĩweewie ĩla ĩngĩ na eva ndyasya ĩ, thĩna mũnene wa nthĩ ĩno ona ti kwĩthwa mwĩ na mũsumbĩ mũthũku. Mũsumbĩ mũthũku atetheeaw'a kwĩka mathambi na mĩthũmbi nĩ andũ ala mũsakũĩte. Mwasakũa quality ya MP ona ũtakesa, ma MP, ma senator ona matakasomaa, kenda nĩ ta finance bill teno ya 2026. They will not read. Most of them ũkamethĩa vu nĩ voting machines. Maendete aoka na yuko kwĩa, aithi aiandĩkĩwa template ũndũ ũkũkaelesya. Serikali, mwenda maendeeo moke, ĩkalai serikalini. Aendie na mainewa mbesa sya ũkũmũthoa ngũkũ mamũkilĩthye. Mũndũ ayũka akwete silingi 200 na suka na mũtu. Aiũnenga. Nake amina kũnenga, aithi ũkũnĩa finance bill ĩkwongela cost ya mauta. Nao mauta mayambatya kĩla kĩndũ, mayambatya kĩsomo, mayambatya manufacturing. Manufacturing. Kĩla kĩndũ kyonthe ngalama ya maisha. Aikũne 200 ĩmwe na mũtu na ithi. Lakini naku ikuia, aikwongela mũio wa milele wa karibu silingi 30,000 kana 20 kĩla mwei. Yo, ũyũ waku, ithuĩ twĩthĩawa tũikũna wĩa mwaũ? Kwoou, nĩw'o tũkwasya ĩ, ve vata wa mĩao ĩkunĩkĩlwe nesa. And especially functions ila idevolvĩtwe syĩthwe fully funded. You cannot devolve function ũkatwaa, if ũkasya watwa nini? Ũthũkũmi ku. Ĩ function ya devolve, ya mbesa nasyo syatĩĩe. Itonya ũtiawa national government inaku, Na ĩndĩ nĩ wĩa wa kũĩkĩĩthya kana mbesa sya i function sya devolviwa, nĩ wĩa wa kũĩkĩĩthya kana nasyo mbesa nĩsyatĩĩa. Nĩũkũlye swali simple. Mĩao ĩvĩtũkĩthaw'a va? Mbungeni. Waamanya mũsumbĩ na national, nini, mũsumbĩ tiwe head wa executive national government. Waamanya onake anengawa mbesa ĩ mbunge. Kĩla kĩndũ kyonthe, vai kĩndũ, ona mũsele ũla wĩsaa kwake ovisinĩ, ona kalamu kala wĩwaa kaapproviawa nĩ mbunge. Nĩwĩsĩ? Now, if you know that, Yes. then all that we need nĩ ithyĩ ta ene nthĩ tĩkatavya atongoi maitũ, nũndũ Kenya naku iye nĩ ya representative democracy. Mistake ĩla tũkwatisye America, nakyo nonie syana sitũ sya Gen Z syeka kĩndũ kĩnaĩ kĩnene mũno na very important. And nakyo ikyo kĩwonaa kĩtumi pai makwani monthe ma Gen Z aa makwatwa nĩendaa kotini kũmatetea mana. Nũndũ kĩla maneekie, ithyĩ Akenya aingĩ mayaĩ meka. Kenya yĩ representative democracy, ũyĩtha na mũyũmbe aithi ũkũnĩa kula kũla waĩvwa ĩvu. Anengwa kĩndũ kĩnini no. Ĩĩ, na nũndũ nakwĩa Kenya tũsakũaa ala anini makatwĩka, makatũwakilishe ku, na nũndũ tũithiĩkala ku nthĩ, lakini no katiba kaitũ keasya ĩ, the sovereign power, authority remain na kyaũ? Mwene nthĩ. Mwene nthĩ. Yatiwa na mwene nthĩ yĩmaanisha ata? Authority ĩsu mũnengete nũndũ nĩ delegated authority wa exercise ya on your behalf, you can recall it. Ĩkyo wonie syana sya Gen Z syathi syalike mbunge. That was very symbolic. Yaĩ kĩndũ kya maana vyũ kyeekiwe. Na taka serikali ĩĩ yĩvo yaĩ na, yĩthaa any morality, yĩthaa ya resign ĩsu ĩsu. Mũthenya ũla mbunge yalikile ũu, ene nthĩ moosie power yoo. Na in the developed countries, mũsumbĩ ethenũkie ĩsu akasya ena resign, serikali yaemaa na ene nthĩ moosa power. Na kũkethwa ũnyuvani ũngĩ kana tũkethwa na transition arrangement ya serikali ĩngĩ. Okay. Nenda nĩ kana twambe kũneena maũndũ makonetye healthcare nthĩnĩ wa county sitũ. Kwĩthĩĩtwe kwĩna mathĩna maingĩ mũno nthĩnĩ wa silikalĩ sitũ sya county. Na ĩla ngwasya silikalĩ sya county maanisha county syonthe vaa Kenya. No county nini ta Murang'a ũkwete kuwa kwĩtw'ĩkana kwĩna maũndũ manini ala makwete kwĩkĩka ũkethĩa at least nĩkwoneka kwĩna efforts. Na nĩneena kĩĩ nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ naĩvo before myaka ĩsu ya devolution yũke. Na wendaa masivitalĩ ũkethĩa masivitalĩ ti matheu. Wethĩawa ona mũndũ ndakwenda ũthi ũkoma sivitalĩ nũndũ wa kwĩthĩa syĩ na kĩko na vena maũndũ maingĩ me kĩvathũkany'o. Oyu ũkwĩte kwĩw'a ene nthĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o makũna simũ kana o kũu mĩtandaonĩ maya express mayasya, nyie nĩ Ilovi kana nĩ Murang'a kana nĩ vaa na nyie, health nĩyaemie vyũ nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti. Nĩ kyaũ kĩla kyaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana health nĩyanengwa mũsitalĩ wa mbee, kũĩkĩĩthya kana nĩyethĩwa yĩna ndawa, na kwĩthĩwa kwĩna facilities mbingĩ nthĩnĩ wa either sub counties kana nthĩnĩ wa ward syĩ kĩvathũkany'o, ũkethĩa mũndũ awa ekaĩsa ũtwawa nthĩnĩ wa ila syĩtawa referrals kana general hospitals, ila kwethĩwa nĩ severe cases. Yu kĩla kĩvo nĩ health kĩla yavinyĩĩkie katika counties nĩ kĩĩ? National government nĩyatiiwe na mbesa mbingĩ mũno sya kũmanage programs. Kembwa nĩ kĩndũ sya ndetema, myaũ, wĩsaĩthĩa programs isu isu meũmanage, ona donors maete, wĩsaĩthĩa i mbesa syĩlandi kuku national government. Na mati no ku roll programs katika counties, ũyĩsaĩthĩa ve na kyende. Menda roll kũla kũvya ata kwĩ andũ moo isu programs isu. Kũu kũmina ubaguzi ũsu na kwĩthe county governments ikwĩw'a syĩ mbinyĩĩe ngewa ya health. Vena vata mũnene mũno wa kwongela allocation ya katika health. Mbesa ila syũkaa kwa health. Na kelĩ, mĩao ialaĩwa ĩ, ona kĩla kĩtawa ĩ, kũtũmĩa mbesa at the source, on source financing ya healthcare. For example, ũka ũkethĩa twasye mwaĩvĩthw'a sivitalĩ vaa kadi kyaũ, ũisethĩa mbesa nii nilikĩte sivitalĩ. Aĩ no yĩthĩa mbesa isu itũmĩka in county government. That money no mũkolanasya ithi ingĩ Ilovi ũkanewa mwana wa ũtũmĩa. No ũkwati ũndũ ngũkũelesya? Yes, yes. Wĩthĩa mũkolanya na syĩthi Ilovi. Ũkenda ũnewe mwana ũsyo, ĩ sense yĩva? Na saa isu wĩna, nĩwakolanya silingi 1,000, na wenda kũwa singano ũtonya andũ mooka ma accident mavalũkĩte vuvu na ivyũwĩka. Nĩtũkwelewana? Yes, yes. So, management ya the health sector nĩkũnindi ũkunĩkĩlwa mũno vyũ. Na nũndũ ĩdeal ya even na emergencies. Nũndũ health kwĩ yavika syĩndũ mbingĩ, almost 80% ya health nĩ emergencies. Nengĩ kwa wĩsĩ oyu kana nũũ wa ũtavĩka. You don't know. Yeah. The next minute nũũ wa ũtavĩka. So it is always health matters ma health, ya si emergency kĩndũ kyoko ũtevangĩĩa. So even planning yitũ yaĩlĩte ĩtha yĩ lĩu ya anticipation ya kana kĩna nĩkũtonya ĩkĩka, ũkethwa ĩthĩa ve mĩvango ĩvangĩtwe katika kwĩka ata, kũ anticipate mathĩna asu amwe. Na ĩndĩ kũ decongest masivitalĩ aa manene. Ve vata mũnene wa kũ expand infrastructure ya health in the counties. In the counties. Ũkethĩa ĩthĩa kembwe nĩ kũna nĩ kwa sivitalĩ nĩsyaakwa kwa wingĩ at the sub county levels. Na ti kwaka kwĩ kw'oka, na iikwipiwa. Na besides kwikwipiwa, personnel qualified maitũmwa ku. Nũndũ ũkethĩa vandũ ta nini, a good example, twasye ta Nthithinĩ. Ũyĩthĩa kwĩ o sivitalĩ. Lakini kwĩ sivitalĩ andũ asu meũka mpaka Masakũ nũndũ ma expert ala anene mũno vyũ ma maũwau ma mũthemba mingĩ, onthe me vaa Masakũ. Ũyĩthĩa ku ijijinĩ, mũndũ ũwau mũndũ kĩndũ atonya kũitĩwa ku, no ambĩĩe kũka kũkũ. Na ũsu kũola mwene ngalama, mwene nthĩ ngalama, nĩ kuhakikisha kana even the professional services andũ ala qualified, the experts, personnel ala ma expert ma syĩndũ mina, onamo nĩmatũmwa ku mashinani. Ũkethĩa ĩthĩa Ndithinĩ mũndũ no athĩnzĩwe ku, na akavoya ku, atonĩthi kũka Masakũ. O tondũ ũla wĩ Masakũ vavau, mũka decongest the major hospitals. Ũkethĩa ĩthĩa yu andũ nĩmwanyaĩĩkya, nĩmwathengeesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ. Vake kĩndũ kĩmwe kyaĩlĩte kũinvestiwa mũno vyũ. Nũndũ naku ndũthi wĩanĩ ũyĩw'a naĩ. Nĩw'o. Kana kaithi sukulu kayĩw'a naĩ. Kwoou wamba ũdeal na health, wamba ũdeal na mathĩna almost 50% ma ma ene nthĩ. Ma ene nthĩ. Na nĩ kĩndũ kya vata mũno vyũ. Na nĩkyo kĩtumi andũ mokitĩie kĩthe katika nini, mĩao ĩla yavĩndũawa ya BBI. One of the things yatachia na nyie naĩ na bahati kwĩthwa nĩ ũmwe katika mawakili ala mosetwe nĩ President Uhuru, Kalonzo na Raila then kũ draft BBI ta ĩka yookie yavalũka. I was in charge wa devolution. Mĩao ya devolution ĩla ũndũ yaĩlĩte, ũndũ changes ila twaĩlĩte kũete katika katiba na katika mĩao ĩla twa recommendia na various administrative actions twa recommendia kenda devolution ii improviwe. I can tell you, ninye na chair that subcommittee ya mawakili ala maandĩkaa mĩao ĩsu ya devolution. Na one of the things twanengete kipaumbele nĩ maũndũ ma ũiiti na maũndũ ma kĩw'ũ. Okay. Na ĩndĩ nona ndatĩka syĩndĩ na kũtũnenga kũsemba vyũ, na ĩndĩ nenda nĩ kana wĩthĩe nĩtwamba kũneena ĩũlũ wa kĩndũ kĩmwe, nĩ kana twĩsyokethye ĩtina ũkwata vilingi wa maũvoo, wĩthĩe nĩtwaminũkĩlya. Nenda nĩ kana twambe ũsisya ĩũlũ wa maũndũ metawa maũndũ ma mbaa masoko, ti ila syĩtawa infrastructure, ila wĩthĩaa mostly masoko ma syĩndũ. Ĩla ngwasya syĩndũ waĩta ngetha ya, kwa ngelekany'o, ĩla twethĩa twĩna ngetha ya maembe, masungwa, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kaunti yaĩle play role yĩva kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala maĩmaa syĩndũ isu mainenengane kwa ũla ĩla ĩtawa throw away price. Ũkethĩa mena walany'o mekĩte kũĩkĩĩthya kana vena ila syĩtawa cold rooms kana kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ũkethĩa produce ĩsu ya ene nthĩ nĩyatetheka, nĩyatetheesya kaunti kũthũkũma, na pia nĩyatetheesya mwene ũmũĩmi kũkwata value ya mbesa syake ila ũtũmĩie nthĩnĩ wa nĩma. Kĩu nĩna, mũno mũno kĩu nĩkyonete kĩthũkũmĩte mũno Makueni. I think Kibwana aintroduce kwa ngelekany'o ngewa ĩno ya maembe, kenda mwene nthĩ ũkesa ĩthĩa ndekwĩkya, nĩwaseũvisye kĩwanda, nũndũ thĩna mũnene kĩla wonaa masoko mũndũ wa ngetha wethayo yĩkĩta kũnyaĩĩkw'a, nũndũ mbee vai storage. Kwoou wamina waumya mũũndanĩ wĩvia va, maembe nĩmeũthũka, nĩ perishable. Yes. Wĩia va syĩndũ ii ngetha woosa na mĩtũkĩ. Ũyĩsa ĩthĩa mũndũ nũũ, kembo nĩ maembe namo nĩmambĩĩe ũthũka, ayĩthĩa vandũ va manthũkie ndwekete silingi 2, ndwekenete silingi 3. Ũu kĩndũ kya mbee nĩ kũseũvya that infrastructure whereby ona andũ no methe na storage, matonya kwamba ũstore mathooa na maitesaa ũndũ mekwenda. County government itself nĩũmanthĩa, katika department yoo ya trade na marketing, nĩũmanthĩa masoko. Ona ti va lazima vaa Kenya vevoka, ona mpaka nthĩ sya nza. County government nayo no ũthooa kuma kwa mũĩmi, ĩkathooa nini isu na ii process. Tondũ yu Makueni wonaa mai process juice, makatw'ĩka meũta no yĩsaĩthĩa andũ mena membership ũvu mekĩta kwĩka ata, kũkwata dividends. Those are the things that we are talking about. Okay. Kwoou, for example, yu Masaku, Ndyĩsĩ product sitũ ila tũ produce, produce ila tumasya mũũndanĩ mũno vyũ, nene mbingĩ mũno nĩ kyaũ? Eka mbemba, eka mboso, nzũũ, mbaa nzũũ, kyaũ, twĩna soko witũ wa matunda ti mũnene ta ũsu, lakini nĩtwaĩlĩte, ona ĩvaĩlĩte ĩtha even na collaboration between counties. Ũkethĩa twasye ĩva kenda twa avoid wanango, ta yu twĩ katika kaunti itatũ sya Ũkamba. Ũkethĩa keva Makueni mena kambuni ya masungwa, ya matunda, ya fruits. Aa ma Masakũ naitũ soko nĩ ũthi ũmakũlĩlya andũ maitũ soko va Makueni. Makueni. Tĩkatwaa makakethaa matwaĩte vuvu, makamanthĩwa vu tũka market vu na juice ila siũseũvw'a kyaũ kyaũ, andũ maikwata dividend ila meũkwata. Naitũ Masakũ, tĩiseũvya naitũ storage sitũ sya mbemba, kyaũ, yĩsaĩthya namo ma Makueni na Kitui na kyaũ, makaetae kyaũ vava, na tĩimanthĩaa soko tĩ vava, tĩna storage na vandũ tũtonya ũseũvya ĩ, ona mũtu. What prevents a county kũseũvya kĩthii kya mũtu, kĩkathiaa mũtu, membership nĩ na ithyĩ kĩũĩa ene nthĩ, na tũita Kenya. What stops us from doing that? Okay. Aya, na Kitui namo maiseũvya kĩngĩ ũu, ũisaĩthĩa yu twĩkĩta kũvĩtũka nĩ, nũndũ yu i mbesa ii na iivo ndatĩkanĩ sya ũseũvya kĩla county, those major makambani asu manene. Industries, yes, nĩ iwanda. No mwĩw'ane. Mĩta ata ngwatanĩo ĩno ya SEKEB. SEKEB. SEKEB yaĩlĩte ĩthe ikũna wĩa ũsu makekalania nthĩ, we yu we wĩtila matunda nakwa, nakw'e ndoseũvya kya nini na mũyĩw'ana. Na ĩndĩ ithyonthe ene nthĩ tiikera, tiikwata lĩu. These are some of the ideas ila tavya mwene nthĩ ĩla ũkwĩka alĩ tũkekala nthĩ tũneenanĩsye. Tũneenanĩsye tũlilye ĩ, makatũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka senator wa kaunti ya Masakũ. Tũmakũnĩa mawĩa mwingĩ mũno. Okay. Lakini no mpaka mwĩthwe na mũndũ ĩ, ũtonya kwĩsilya vu, wĩna saa sya ũkũna wĩa ũsu, wĩna akili ya ũkũna wĩa ũsu, na wĩna connection ikũna wĩa ũsu. Okay. Aya, twendee na kũneena na wakili Musyoka Wakala, na ĩndĩ oyu mĩtũkĩ tũkĩthĩa twĩminũkĩlya nake, lakini oyu namba kũũtũnga kũya nthĩnĩ wa TV ya Mũtongoi TV, ũkwatĩanĩe nake mũndũ ũkwĩtwa Caro Mweni wa Mũteti, amũminũkĩlye ngalĩko ĩyo ya TV, na ĩndĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ũnenga Ivoni wa Dominic akwete vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 2 sya kĩokonĩ.